Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na i Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, June and Cecil Pangan, Gloria Matic, special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jesse Salak, Maria Manalo, Mr. Antonio Borlat, Jennifer Martinez, Gerlin Pangilinan, Maria Norin Mendoza, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para kari Elaine Cortez, Joel Patdu, Janus Gabriel Arceo, Lolita Hernandez. Para king quick recovery nang Elaine Regala. Para king death anniversary nang Luis, Archie Nieves, keng kayang fourth death anniversary, Ariel, Maria Marceliano, keng kayang eighth death anniversary, at Thomas. Para king 9 days nang Rosie, para king 40 days nang Alvin, at king alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Lilia, Pedro, Juanito, Dominga, Carmelito, Angel Greg, Marcelino, Domingo, Celestina, Gregorio, Oscar, Corazon, Valentina, Alfredo, Rolando, Jesus, Ricardo, Enrique, Isidro, Rosendo, Maria, Moises, Fortunata, Roberto, Bienvenido, Asuncion, Rufino, Lydia, Jeffrey, Chobil, Blanca, Ernesto, Enobeba, Alejandro, Trinidad, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad ta pu at idalit ing pamuklat a dalit. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag, sa Diyos tayo'y tumawag. Sa ating mga kaaway, tayo ay kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta, hipan ang trumpeta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Magtaka ko pu siguru at makamakanyan ing paring mataba, ne pu. Abayan yu ku pu king pamipasalamat king Apung Ginu, king regalu, king kalam na ning bie, kabang pagmasusyan king aldo kung kebaitan, at abe-abe manalangin para king masanting a pamikakatawan at pamanantabe ning pamanyuyu ku para kekayu ning Apung Ginu. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, birian mung pepabalu king nuan a Santa Elena ing lugal a pisalikutan da king mal a Santa Cruz ning Anak mu, ban e mi pagkaitan ing kekang Santa Iglesia kaniting banal nang tanda ning kaligtasan. Ipagkalub mu alang-alang king pamamilatan niting Santa ing makapanatili keng tapat king pawagan na niting relikya ning pamailasan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Ukum. Ding sablang memalen ning Sikem at Bet-Milo, mitipun la king siping ning sagradung dutung a ensina, at karin de gewang ari i Abimelek. Inyang abalita nang Otam ing milyari, minukyat ya king bunduk ning Gerizim, at karin taluktuk na niting nganang kinulisak karela. Makiramdam kayu kanaku, ikayung memalen ning Sikem, magkang makiramdam ya kekayu ing Dios. Kanitang misan a panaun, mitipun la ring dutung bang pilinan de ing maging ari da. Ngara king dutung a olibo, ika ing maging magari kekami. Dapot nganang mekibat ning olibo, lakwan ku wari ing laru a paglanyar karing ari at karing tau bang manimuna ku kekayu? At ngara ring dutung king igera, munta ka keni at ika na ing magari kekami. Dapot ngara ring dutung a igera, lakwan ku wari ing yumu ku at ding mayap kung bunga bang manimuna kekayu? Ngara ring dutung king ubas, munta ka keni at ika na ing magari kekami. Dapot ngara ring ubas karela, lakwan ku wari ing kakung pamangawang alak a babie tula karing Dios at karing tau bang manimuna ku kekayu? Kanita ngara ring dutung king tanaman a masuksuk, munta ka keni at ika na ing magari kekami. Ngarang mekibat ning tanaman a masuksuk, nung talagang buri yu kung maging ari, munta kayu keni at salilung king lalam ning anino ku. Dapot nung ali kayu, mikaluku la ring sanga ku at silaban na la ring dutung nang sedro ning Lebano. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Matula ya ing kekeng ari, uli na ning sikanan a mipagkalub keya, o Ginu. Matula ya nge mu nanu king tagumpe a pigkalub mu. Pigkalub mu ing nasan ing pusu na, e mu pigkait ing aduan ding labi na. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Pigdala meng mangayap a bage, pitunganan meng koronang dalise gintu. Bie ing inawad na keka, at keya pigkalub mu bie makaba at alang angga. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Meging maragul ya't marangal, uli na ning saup a kekang pepabal. Keya bintun mu ing ligaya at kamalan. Pigkalubanan meng kanuanan a alang kapupusan. Masaya ya uli na ning atyu king kekang arapan. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia. Aleluya, aleluya. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a taung ating pitamnan a ubas. Linwal yang abak a maranun ban manintun a upahan nang magobra king keyang pitamnan a ubas. Kaybat dang mikasundu king upang metung a denaryo patingapun, pepapuntalanan na la king pitamnan a ubas. Linwal yang pasibayu itang mag-aalas 9 ning abak, at minta ya king palengki, at disnan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin, e la daraptan. Ngana karela, "Munta kayu namang makipagobra king pitatamnan kung ubas at dinan da kayung sapat a upa." At minta la karin. Pasibayu yang linwal bandang kaugtuan aldo at bandang alas 3 ibat meugtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5 inyang linwal yang pasibayu at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Bakit sisiran ye ing patingapun keti ala kayung daraptan?" nganang kinutang karela. "Kasi pu, alang mananggapan obra kekami," ngarang mekibat. "Nung makanyan, munta kayu naman at magobra king pitatamnan kung ubas," ngana karela. Inyang mebengi na, ngana ning makibandi king keyang katiwala, "Ausan mu la ring magobra at bayaranan mu la king karelang upa. Magmula ka karing tauling meyakwa, at itauli mu la ring minuna." Inyang linapit la ring meyakwang megobra, itanggat panapun, tinanggap lang manunggal a denaryo. Inyang ding mumunang grupu ila ring linapit, isipan da king tanggap lang maygit. Makanyan man, tinanggap lang manunggal a denaryo. Inyang tinggap da la ring upa ra, migreklamu la king makibandi. "Metung la mu pung oras dening tauling mekipagobra," ngarang sinabi. "Bakit pekilupa yu la upa kekaming megobra patingapun a mibata king pali ning aldo?" "Aba, abe," ngana ning makibandi king metung, "e ra ka peperwisyuan. E wari mekipagkasundu kang mibarayanan metung a denaryo? Alika, tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri kung daptan king kwalta ku? Magkang mangalalu ka mu uli ning maganaka ku." Nganang memupus migsalitang Jesus, makanyan lang maging mumuna ring tauli at maging tauli ring mumuna. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Ala ko sabian. Ay. Salamat pu. Thank you, thank you pu kekayu ngan, tinagun kaniting misa. Bista man e normal ing kekatang sitwasyun, pero abe-abe tamu pa mu rin ding aliwa, kayabe tala pu on live stream, kayabe tala karing karelang pibale-bale. Bali pu, kadwa ku neng birthday ini, pane lockdown, ne pu, makanyan mu naman ing milyari last year. At makanyan mu naman during my anniversary last year, ala mu naman pu, makasara tamu. Pangadi ta rugu, kining banwang iti, sana medyu lumwalas nang bagya, salese nang bagya ing sitwasyun, silver ku na pu keng daratang a December. Ini pung ngening kekatamu, medyu, o yan, kutik-kutik, simpli-simpli tana na naman, milabas ya sa, mekapagmisa tamu, at ala marugung tau, ne pu. Atin mapilan at ditak mu, pero itang kekatamung pamiyabe-yabe king pamanalangin, pu iting pekaimportante. When I woke up this morning, kagising ku pu, sabi ku, ala ku pang buring akit kareng kayabe ku keng kumbento, nya pin pu, bilayi ku, dinabas ketang arap pisamban, ketang arap na ning kumbento, tsak milayi keni pisamban. The first thing I did, ya pin itang pekikitan ke pu ing Ginu keni king Santisimo Sacramento, mengadi, aliwa mu rin, ne pu, when you start it with a prayer. So, inumpisan me king panalangin, so, inumpisan me king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, ngeni pu king kekatamung ebanghelyu, ing Ginu pepakit na pasibayu ing kayang ganaka, pepakit na pasibayu ing kayang kayapan. Makananu, atin ya pu kanung ubasan ing Ginu, at menupa ya ketang mumunang pamamunta na, menakit ya, at inupahan na la, mikasundu la king metung a denaryu patingapun. At kaybat, makanyan mu naman, linwal ne na mga alas 9, linwal yang kaugtuan, malapit nang mayaring obra, siguru mga around this time, alas 4, alas 5 na mu, linwal ne na naman. Tinanggap lang metung a denaryu, ilangan. Megumpisa ya kareng tauli, anya nyang deta nang mumuna, isip-isipan da, mas migit ing akwa ra, ne pu, mas dakal ing akwa ra uling patingapun lang megobra. At tinanggap la naman pung metung a denaryu. Ngana ning Ginu kening ebanghelyu, mikasundu kata keng metung a denaryu. Ngening bibie keng metung a denaryu keka, sabian mu kaku, peperwisyuan da ka. Ali ra ka, pikasundu ta yan, ngana. Ngeni retang tauling megobra, ngana, dening maina, deni pung kulelat, kumbaga, ila reng midinan mu namang metung a denaryu. Pagkalang mimua ka uling maganaka ku, o mangalalu ka mu uling mayap ku karela, ngana. Kaluguran kung kapatad, kailangan tayang kilalanan ing kontekstu na nining kekatang ebanghelyu. Nung ika pu ing mantun magobra, ninung kuanan mu? Itang magaling, siyempre. Nya ning kaipu, potang alimbawa, atin kang pagawa, kagad mung kutang, ninu ing biasang tuberu keni? E mu kabud tuberu. Biasang tuberu keni. Atin kang patalakad bale, ninu ing magaling a karpinteru keni? Ninu ing matalento keng pamamintura keti? O ren ding kukutang mu, tang ating kalidad tambing, ne pu. Pero inyang panaun na ning Ginu tang Jesucristo, den pu kanung magobra, atsu la keng plasa. Anya pin, potang kukua kang magobra, maranun ka dapat. Ba meng akwa itang peka magaling. Anya pin pu keni ebanghelyu, ikit tamu kinua na la retang peka magaling at mikasundu na la. Anya intindian tamu inyang bandang paugtuan, ampo itang bandang alas 5 na, atin pa mu ring mitagan. Ninu rening mitagan? Ninu reng mitagan? E wari pu retang medyu kulelat bagya, detang maina, detang e makaing magaling. Ila reng mitagan, deng sapal, deng palak nga tamu. Ila na mu rugu reng mitagan. Pero para king Apung Ginu kasi, ala namang sapal, ala namang palak, ne pu. Anya pung nandin keng kanakung pamagmangadi at pamag-meditate, metung a linwal kanaku, "O, ba't ika?" ngaku, "Kaina mu mu, kabud mu mu." Nya pung anak kami, gad nang sabian maku, made in Taiwan ku kanu ngana, bagya ku mipawas gulut, tutuki malagnat na ku. Makabulbag no ren tonsil ku, ne pu. And the same is true, inyang lub seminaryo, I was not the best. Abi ku pin, kulelat ku kanita, peka maina siguru. Until, anggang miordinan anting pari, makanyan pa mu rin, ne pu. And then, I realized that in priesthood, keng pung pamangapari, e naman e gana-gana saya at tula. I experienced ku naman that after my honeymoon stage in the priesthood, talagang mig-plunge down ku. Daratang ketang puntung, e na ku bisa. Nang atsu na ku Amerika, sabi kang koya, keni na ku mu, pantun mu na kung obra, ngaku. Pari na ku kanta. Pero, ing Apung Ginu pin e, kanyan ya kikimut, kanyan ya pu manigobra, potang mayna kang mayna, palto na keka, talagang mayna ya't matbud ing tau, nung e ya makataid kaya, nung e ka makasandal kaya, nung e ka makadepende keng Apung Ginu. It is the Lord who is our strength. Ya ing sikanan tamu. Anya pin miraras tamu karetang puntung neng kai mangapamulala na kamu, agyu ku pala ita, agawa ku pala ita, ne pu, ot akabyusan ku ita. Balu tamu, mayna tamu mu, matbud tamu. Pero ing Apung Ginu dinan na kang metung a denaryo, e me man paintuliran, e me man karapatan, pero ibie ne keka. O yan ing grasya na, o yan ing kalam na ning Dios para kekatamu. And that I realize and experience in my 51 years of existence, ne pu. Karakal a bage-bage balu ku, e ku agyu. Karakal a bage-bage balu ku na mayna ku, matbud ku, at mabule ku, ne pu. Potang ing metung a bage, mabule ya, patukuran me. Potang ing metung a bage, mayna ya, pasiknangan me. Ale? O yan ing obra na ning Apung Ginu kekatamu. At yan malino kung ikit king bie ku. Right now, o yan pu ing karanasan tamu. We realize na ngening pandemya ngeni, ngening krisis a ini, ing bie, matbud ya mu. Death is all over around us, ngana pin. It's just around the corner, atsu ya ken. Pero, atsu kaya e, nung pasiknangan na katamu, nung papanatilyan na katamu ketang tetagan na, ketang sikanan na, ketang maragul nang kagiwan kekatamu. Anya yu ning panalangin tamu king metung at metung, lalu na para kanaku, nanu man sana itang kakulangan tamu, nanu man itang kabud tamu, nanu man itang kainan tamu, sana kilalanan taya ing Dios anting kekatamung sikanan. Kilalanan taya anting kekatamung tetagan. Kilalanan taya anting magbie katatagan king balang metung kekatamu. Uling without Him, ngana pin nung ala yu, alangan ing sabla. Anya, kaniting misa, aduan tamu king Apung Ginu. Wa man, mengari karening magobra, kulelat tang dili, mabule tang dili, mayna tang dili. Pero with Him, akakit na itang potensyal kekatamu, akakit na nanu ing malyari tamung dasnan nung kayabe ya. At ini ngan posible kasi malugud ya, mayap ya, mapamakalulu ya. Amen. Manalangin ta pu ngeni king malugud tang Ibpa at mitmung kayapan a lub makiramdam karing panalangin ding keyang anak. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king maglakbe Iglesia, ban ding keyang galame manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing pamuntuk ding bansa, maging tapat la salub king karelang kasuyuan at obra para king ikakayap ding sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing anggang kayanakan a lalaki at babai, ban mibie-bie lang dakilang pamibie-bie, agpang karing turu nang Kristo, at e agpang karing paralan ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king kekatang kapamisanan, ban nung makananung tinggap tang mangayap a bage ibat king Dios, makanyan tala naman sanang idake ding keyang kanwanan karing kapuspalad kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatang kapasalamatan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Yabe taya naman pu king kekatang panalangin i Ethan James Dayrit, king keyang special quick recovery, complete healing, ketang kayang operasyun nandin. Ibpa, itatag me ing kayarian mu karing kekeng sarili at pagkaluban mu keng makaintinding pusu, ba ming akilala ing kaburian mu at arapat ing ikatula mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at gunita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. O, mula sa iyo ang lahat ng ito. Muli kong handog sa iyo, patnubayan mo't paghariang lahat ayon sa kalooban mo. Magutos ka, Panginoon ko, dagling tatalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat tatalikdan ko. Mula sa iyo ang lahat ng ito. Muli kong handog sa iyo, patnubayan mo't paghariang lahat ayon sa kalooban mo. Magutos ka, Panginoon ko, dagling tatalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat tatalikdan ko. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung isaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kekang lugud, birian mung ayampang neng Santa Elena ing krus ning anak mung bugtung king mabilug a Santa Iglesia. Ipagkalub mung ayampang mi naman ing pakamal a tatalakaran na kapamilatan dareting banal a misteryu a ume mi nang gampanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring santo, ligaya mu mu naman. Potang parangalan ming karelang meritu, parangalan ming sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karin banua, pagkalub mu kekaming karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Narian na ang Dios, aleluya. Awitan siya, aleluya. Mapalad ang sumasamba sa Kanya ng buong puso't kaluluwa. Hosana sa iyo sa kaitaasan, Hosana sa iyo sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Daralan da ka, Ginu, king palad ding kakung gamat. Sasamban da ka, Dios ku, magpainawa king labi ku. Ika ngeni alulan ning yatu at ning sikluban, papasyag ning banua't yatu king matulang dalit da. Ika, O Ginu, tatanggapan da ka king pusu ku. Tinape ning banua, tune tinape ning bie, pisamut ning lugud, pamangan ning kaladua, panalangin mi keka, O Ginu. Tinape babie mu, patawad luminis king kasalanan mi. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, siklaud tamu pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting misang kaybat mi panggimpanan, ya ing bunga nang manatili ning dutung ning krus. Alang-alang king pamamilatan nang Santa Elena, apakiabutan mi sanang kamtan, alang kapupusan karin banua, ing pawagan at babie kekami niting sakramentu. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mirasan ta pung alas 6, magurasyun tana. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At pekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, ing Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apagkiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pasalamat ku pu karing sablang pesitagun kaniti pung kekatamung misa, pati na pu ring atyu keng kekatamung pibale-bale during the live stream na ning misa ngening birthday ku. Dakal pung salamat, pakiyabe namu pu parati karing kekayung panalangin. Karen pung mig-greet, lalu na pu retang online, akakit ku la pu, pero e ku pu balung pakibatan na nya, karekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Detang kekayung wishes, abasa ku ngan pu. Thank you very much. At uli na pu ning masakit pa ing kabilyan, ala pa mu pung party-party. Anya pu potang lumwal kayu keni ku pung pasbul mayul, lumwal. Ing usu pu kanu ngeni, drive-thru. Nya pin kalwal yu, atin pung ditak a pakawasa ken. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Happy birthday, Mong. Good evening po. To you. Happy birthday. To you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat po. Happy birthday, Mong.